Hei tuang lam the. Hei pei rani tuang zanc si di ni, Pou Jadonang tuang zanc tu si di ni tiki. Aniu ram kazi mak khou. Ruangmei, Zemei, Liangmei, Puimei. Mei khou bana bammei group khat nai de. Aniu guay tei recognize lou bam the 2012 khou. Sangay du gay. Ruangmei kau nimei ni kau nuh the. Liangmei kau nimei ni kau nuh the. Zemei kau nimei ni kau nuh the. Puimei kau nimei ni kau nuh the. Aniu guay sangay the. Tu kena history ta phu twmei ki thu. Mei Liangmei, Zemei, Ruangmei, Puimei twmei patmei hei 2012 khou na da. Da aniu guay history makmei tuang jati swna, aniu guay mei khou ta bana lung bam nuh mak khou. Nu, aniu guay hei, Ruangmei, Zemei, Liangmei hei, Puimei hei, Makui Lungdi khou rui lung gang tuang e. Aniu guay hei Zeliangrongmei, aniu guay chana puna khatna de. Aniu guay hei Jadonang tuang kita le, aniu guay hei Rani Gaidinliu tuang kita le twna sa khang tei. Kum tei tu Zeliangrong sa mak nuh mak khou. Zeliangrong twmei thu aniu guay thay dat mak khe twna sa ngal ke. Joint Tribe Council ya, Joint Tribe. Join sw dat rui tu ne nam mak khe tei tu kum join sw bam na tiam swna si. Aniu guay khat sw question swlou gay ta mak khe. Aniu guay thu sa di direct direct sa bam the chamei zang khou. Aniu guay Ruangmei twmei khou ba bammei khou district taanv khang ni. Tribe recognition khang ni. Subdivision taanv khang ni. Tabui sw swna aniu guay Ruangmei khou ti ba bam khou. Language ni recognize lou class 11, 12 khou. Sam kai bam ngam the. District ni kanei nai the. Ni Ruangmei phuang sia bam khou gang kariu nga la ke. Tuzanglou ngailou nga la ke. La nga la ke. Piang na ni, picnic tak na ni. Phuam mak khat, jati naimei tuang kaba hei, kam khat naina nai khang darkar nai. Zeliangrongmei thu tabui khang darkar nai bo, aniu guay thay bam de the. Foundation kasiamhlou bam the na, Pou Jadonang nai, Pei Rani re. Pou Professor Gangmumei. C.R. Zeliang kaniw guay, D.P. Panmei kaniw guay. Professor Meizilung na, ZPC kaniw kasiam, foundation kasiamhlou bam the. Seng kathan daw bam da rui thu pra da. Purpose makmei khou ta ba bam rui thu. Aniu guay hei, kahaw ni kahaw mak ni, Ruangmei twna recognize lou bam tuang the, aniu guay Ruangmei twna ST certificate khou ni hi bam kan tuang ni the. Timei khou ta gudu langna ba kai the thu aniu guay 2012 khou namei tribe guan bam namei. Burma za tu rui gang tuang ni, Bangladesh za tu rui gang tuang sw twna sa twmei tei. Aniu guay Makui Lungdi khou indigenous na kum lung gang tuang de, aniu guay Zeliangrongmei chana puna sw kum lung gang tuang e, aniu guay Jadonang kita re, aniu guay Rani Gaidinliu kita re sa tu India kan kasiam thaumei gang contribution kazauh, saruk kazauhmei tuang society thena aniu guay community thena. Mei zaeng e, kumna khalat the ai the sa bammei group ni nai da di tu e. Mei na leader sw pat khou Zeliangrongmei pri sina lana ni. Kummei tuang lat tei na mak ge. Aniu guay Indian Constitution khou hylou bammei lung khou aniu guay nai bam lan sa problem kha sw. Sa hei, Haipou Jadonang hei Naga Raj movement tuang founder e twlou bammei ha. Historical fact thine. Kalou pou de sa kummei tei thine. Aniu guay Nagamei na men sa nu na.